mamela bona besithi ukhanyisele Yesu ulukhanyisele lehlabathi ayingaphinda nokuba ayizixoxa kodwa lo bathi ulukhanyisele lehlabathi onguyinkosi yabo nguYesu lobambekayo bamhlonelayo uSathane ngoba ubakhanyisele wabonisa izinto zonke ezinhle zalapha ehlabathini kwahlekwa kamnandi kwagigithekwa kwakhonza uSathane ubakhanyisela uSathane abantu jonga uSathane ubakhanyisela abantu yonke lempilo impilwayo ngabantu bathi bona yiyo basekukhanyeni kakade vele basekukhanyeni bona ngoba benza ukuthanda kaSathana loba manje besithi uYesu ukukhanyisa lehlabathi kulo Yesu onguYesu onguSathane bahlale bomnyameni kodwa basekukhanyiseni hayi bona nyani baqinisekile and futhi baqinisekile ukuthi basekukhanyiseni ukubheka ecaweni ukushumayela babile bathi xhopho befundi bakhona baqhawula ipulpit kuhlokusenyuka kuhlekwa kumnandi kube amen phezulu babe beshumayela imfundiso yamadimoni imfundiso yedimoni imfundiso kaSathane kwathi izandla kaSathane namadimoni akhe ngithaka kumnandi ngoba yazi ukuthi bonke abantu abangabethu ababona abantu basekukhanyeni ewe uSathane uthi basekukhanyeni nyani kum mina Sathane ngoba Sathane uthi into uyingelosi yokhaya bakubo ukukhanya ngokukaSathane kodwa ngokukaThixo basebumnyameni akhona ethi le verse nenyaniso akayihoyanga kuba akananyani usekhaya xa athetha ubuxoki ethi uSathane uyo ukusekhaya xa athetha ubuxoki bayonwaba abantu xa befundisa ubuxoki ivesi abazivayo zezithi zani kumnonke nina nibulalekayo nisindwa imithwalo nikuphumla eyona nto leyo ukuthi bona bangaba kanti baxhomekeke kuThixo yonke uThixo mabeze kuye kodwa bayilibale ukuba uthe uThixo funani tanci lokumkani bamazulu nobulungisa iphumile yakhutshwa le vesi akwaziwa ngomkani bamazulu nobulungisa ukuthi yintoni futhi abanasoze bayazi ngoba bahlele ebumnyameni babafundisi baxokayo aba-ordeyinwe nguSathane ithi kusekhaya xa athetha ubuxoki kuba yena ulixoki ubusoxoki kanye obomi buphiliswa ngabantu busuka kuSathane ngoba ubomi obuxoki abantu bathanda ubuxoki xa uthetha inyaniso ulixoki xa uthetha ubuxoki uyinyanisile ebantwini bayayivuyela yeyona nto bayivuyela kakhulu le ibubuxoki verse 45 kodwa mna ndinixelela inyaniso kungoko ningakholwayo kum mme phaa open air uthethe uthi yekani ezibhulukhwe zilipitsayo madoda zonke ezibhulukhwe zezijini nizinxibayo ziveza ziqhumazeni ziyekeni yekani ezi sheti zithe nca emizimbeni ezizoba ukuthi nina nimile kanjani zihanka nihambe nebokisa ngemizimba yenu uzawuthukwa kuthi hlukana nezikhathi nezichebileyo zinemigca nazo zonke izinto nizihombiselayo nokutrima indevu zenu uzawuthukwa ngoba uthetha inyaniso esezwini udehlukana neyonke le nto niyiphilayo yemiculo yehlabathi sukani kwezi Valentine's Days ezilikuzo uzawuthukwa ngoba ngabantu abathanda ubuxoki ngoonyana neentombi zikaSathane bahlele ebuxokini ngoba inyaniso nguThixo buxoki nguSathane. That is why ndisithi ngala kaSathane inyaniso abayihoyanga. 46 akukho namnye kuni ungandibeka tyala athi ndonile ndithetha inyaniso njengani ukuba ndithetha inyaniso nje ngani ukuba ndingakholwa uthi akho namnye kuni uya kundibeka ityala athi ndonile nam nditsho akho mntu andibeka ityala xa ndithetha inyaniso
hayi iyajaja nalo verse leyo bayikotayo. Uyabona uSathane indlela abantu nyani aligqwetha ngalizwi kaThixo nabantu abafuna ukugqwetheka besetshenziswa nguSathane. Hayi kuthiwa iBhayibhile ithi musani ukugweba no kanti iyahlala verse ithi qala wena ususa umqadi kwelakho iliso wandule ukususa kwelomnye. Kwelakho susa wena hlukana nezinto zonke is 1 2 3 4 5 wandule uyokuxela onye umuntu. Ithi baby xa isehla babambela nto eseqaleni. Yabona indlela abantu uSathane abasebenzisa ngayo abantu ukuthi bachafisa abantu banganamqolo wevangeli nongayilandeli inyaniso nongamameli uThixo xa thetha nabo. Hayi sanugweba kuthiwa abashumayeli ngoku bathi thina siyagweba xa sithi inyaniso. Kodwa nevesi qala ususa umqadi kwelakho iliso anoze ndithi abantu mabaye kutshaya kanti mna ndiyatshaya. Ithi qala ususa yeka wena ezi zinto uthi wandule thereafter uyokuxela abantu itsho wena qala susa qala thereafter uhambe uyokususa kwabanye abantu. Ukususa itsho la verse xa isehla ikhiwe phakathi khwafini yashiywa ukuxabanisa abantu bakaThixo nabantu nokususa abantu kwindlela yokushumayela ukuze abantu bashumayele into efunwa nguSathane. Asojika sayithetha inyaniso. Chapter 5 verse 17 Mateyu ithi ze ningabi ndize kuchitha umthetho kaMoses nomyalelo wabashumayeli bamandulo. Andizanga kuchitha ndize kuzalisekisa. Verse eyathwistwayo yaqalisa ehlabathini lonke. Nditshilo xa ndithetha ngathi ilumkele into ethethwa sisininzi, ilumkele into eyenziwa sisininzi, ilumkele into eyenziwa ngabantu bonke. Yagcwala le verse ndawo yonke. eBhayibhile yangazange uzochitha amasiko wenu. Uyayibona laa nto ithi ayizange uzochitha amasiko wenu. Nansi yona ebhaliweyo, nansi ebhaliweyo, nansi ebhaliweyo. Hayi nansi ebhaliweyo thina siyifundayo siyaziyo. Uzafika umntu evela nto afike naye ahambe ngayo. Nditshilo ndithi ngenye imini ndathi abantu abayisebenzise yabingqondo. Ngathi abantu bazathi ndiyabathuka. Thatha into ayive ngomntu naye wayithatha wayisebenzisa. Thina sithatha into esiveze ngabantu, sithatha into ezibhaliweyo nguThixo, iNkosi uYesu. Yonke ithi iBhayibhile isibhalo siphefumlelwe nguThixo. Yonke into lapha yinyaniso, ayibobuxoki, isuka kuThixo. Yonke into lapha ayikho into efakelelwe ngomnye umntu apha, ayikho. Yonke into lapha isuka kuThixo. Abantu bebhala le nto bebhaswa lifuthe likaMoya Oyingcwele, sebebhaliswa nguThixo ukuze namhlanje sithethe izinto kubantu abalahlekisiweyo, sibavula ingqondo, sibaxela inyaniso. Bengabo bayithathayo okanye abayithathi, kodwa bayazi ukuthi isiphelo sikhona, isihogo sikhona. Mandiphinde, ze ningabi ndize kuchitha umthetho kaMoses nomyalelo wabashumayeli bamandulo. Andize kuchitha, ndize kuzalisekisa. Mandifunde kule enye iBhayibhile ithi ningabi ndize kuchitha umthetho nokuba ngamaprofeti. Andize kuchitha, ndize kuzalisekisa. Amen. Thetha abantu kuthi dume yonke loo nto leyo kuphe thina sithi ubuxoki obusasazwe ngusobuxoki, uyise wamaxoki, uSathane. Guqula abantu bathanda loo nto. Abantu banaqala
akhange bazifunele inkosi Yesu Kristu, bafunelwe okanye banikwe inkosi Yesu Kristu engenye enguSathana. Yes, banikwe le nkosi bathi bona bakhonza uYesu kanti bakhonza uSathana. Hayi bayinikiwe, bathanda kube njalo nabo. Bayiganga ngezandla zosibini lo nkosi, bahamba nemithetho yemiselo yayo. Amen. Ngoba seKorinte bokuqala chapter 10 verse 20. Ndithi ngifuna nje siyinqamelele nje kule ndawo. Amadini eziwenzayo inhlanga ziwenzela idimoni, aziwenzeli uThixo. Ndimkile. Amadini eziwenzayo inhlanga aziwenzeli uThixo, ziwenzela idimoni. Yonke le into oyibonayo eyenziwayo yabantwana abahamba bayokwenzelwa ezazinto kuthiwa zimbeleko, kuthiwa bazaba nengqondo ngokutya inyama, nokarhabula ezabhekile zemiqombothi, noko kambe besezisa thotha zotywala. Zonke ezazinto zenziwayo ufika kanje kuyothethwa, kuthiwa kuthethwa nabantu abafileyo ekubeni isizwe kaThixo lisithi abantu abafileyo abasenasabelo naphakade izinto ezenzekayo phantsi kwelanga. Ithi iBhayibhile apha kule ncwadi kaMakorinte chapter 10 verse 20 ithi ezo zinto zonke ezenziwa ngabantu zenzelwa idimoni, azenzelwa uThixo. Hayi itsho othanda ukuyiphikisa akayiphikise. Lona izwi kaThixo liyawuhlala linyanisekile, linenyaniso, liyinyaniso. Abantu buzohlala bengamaxoki ngoba vele sele bengabakaSathana, behamba ngemfundiso yobuxoki, uSathana enguyise wabo. Ithi iBhayibhile kusekhaya xa ethetha ubuxoki uthi inyaniso akayihoyanga. Yesu mntakananyana akanyanisekanga, sisibulala mntu uSathana. Nabantu abakhonzayo okanye mandithi abantu abaye ezicaweni kweza zindlu bahambe bathi bona bayokhonza uThixo ophilayo, babe bengazenzi ezi zinto athi uThixo mazenziwe, abo bantu zizibulala mntu ngoba bathetha le benza le, baphikisa le nto bayithethayo, baphikisana nale nto bayithethayo. Okanye ndingayibeka ndithi yonke le nto bayithethayo bayithetha kwinkosi enguSathana. Konke okushumayela bashumayela ngako bashunyayiswa ngumoya kaSathana. Okuhlabelela bahlabelela uSathana, bahlabelela uSathana. Jonga le minikelo bamane benikela ngayo ukuthi abafundi bamba balale betyile nezishuma zikhuphayo, bathi benzela uThixo, benzela uSathana. Thixo akabrayibhwa. Watsho kuSawuli, Sawuli aphathatha egusha zamamaleki, abe sithi hayi sicaba mathenzele uThixo. Mathenzele uThixo zibeze kuba uThixo uThixo unguThixo. Abuza uSamuweli ukuthi uThixo ngaba waneliswa ngamadini na kunokuhlonelwa kwakhe. uThixo akaneliswa, uThixo akavuyeli kunyotywa nguwe ngoba uyamnyoba, okanye mandithi mhlawumbi uyamthenga uThixo xa uzawo kwenza izinto wena uthi uzenzela yena ngemali, ukhupha imali uhambe hayi bheka ecaweni mna angekhe ndingaye enkonzweni, angekhe ndingaye ecaweni mna, ndixolelela ngantoni na. Zayikhupha le mali, zawunikela enkonzweni, zawunikela enkonzweni, ndenzela uThixo. Imithetho yakho kuba ngayenzi. Uthi ke iBhayibhile ke ngoku phaa kuSamuweli phaa kuSawuli ithi ukuba nenkani kusisono njengozuvumisa uThixo akanendaba nokunikela kwakho nokwenza kwakho yonke enye into oyenzayo le ngumnikelo. Ufuna ukuthotyelwa uThixo, ufuna ukuthotyelwa uThixo, ufuna ukuthotyelwa uThixo, ufuna uThixo ufuna ukuthotyelwa.